TMTV channel or torfóttun aijja 17 tarík August 2023, bicibbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya genocide or case or babote Doctor U Mya Ye ICJ court ot nize baze zaiyóre gobá dibolla buliyóre Rohingya leader ókkole Doctor U Mya Ye re aros goijjé. Ehón Arkanor mazé Moge óiya no óiya propaganda goríyóre Rohingya Musolman ókkol loiyóre hoijja goríbolla buliyóre dhoilla bodhoilla rasta loiyóre program gorér. Mung state or Wekami buliyóre fara asé dé, híyanot dalali Malaysia loi zadde 150 foijjonto Rohingya Musolman Bormar military hókumotor átor mazé dóra háiye. 2026 or mazé Bormaye ASEAN or headquarter zimma no loibo en hoiyóre Thailand or PBS News or mazé leikké. UN or torfóttu sára duniyat duk fade public ókkolore modot goré dé UNHCR tonzim or usol tokkar zimmadar ehón Bormar mazé sófor goijjé. Aijjar hóboror mazé hóbor inor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya Musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggwá Rohingya Musolmanor bái boinaindóre héçe share goríbolla aros gorá zar. Rohingya genocide or case or babote nize baze beggúlun dikké dé National Unity Government or Doctor U Mya Ye ICJ court or mazé zaiyóre nize baze gobá dibolla buliyóre Rohingya leader ókkole Doctor U Mya Ye re aros goijjé. NLD r hókumotor time or mazé híba usol tokkar zimmadar óileyo Bormar military r holor mazé goli giyói dé hétolla buliyóre Rohingyare genocide gorédde time or mazé basai no fare, honó ekkán ham gorí no fare dé inolla buliyóre Rohingya Musolman ókkolottún híbaye maf magiyóre baade Rohingya leader ókkole híbare nize baze ICJ court or mazé zaiyóre Rohingya genocide or gobá hísafe gobá dibolla buliyóre aros goijjé. Doctor U Mya Ye Rohingya Musolman ókkolottú maf magonottún aró ICJ court or mazé zaiyóre nize baze gobá dibolla buliyóre Rohingya leader ókkole héndilla aros goijjé. Julair macor mazé Doctor U Mya Ye Amerikat sófor goijjíl dé time or mazé Texas state or Houston buli hoiyóre town asé dé híyanor mazé Rohingya leader Shwe Mon Tun Khin héndilla usol tokkar leader ókkol loiyóre 2 gónta foijjonto mocuwara goijjé dé time or mazé Rohingya leader ókkole Doctor U Mya Ye re héndilla ICJ court or mazé nize baze zaiyóre Rohingya genocide or gobá dibolla buliyóre aros goijjé. August or 12 tarík háñzinna súa foijjonto baijjé dé time or mazé London or dháke Rohingyar garí ekkánore oindórai furai di féliyóre Rohingya Musolmanor baf-fut duizonore Mog bagiye dóri loi zaiyóre baade hín ARSA ye dóri loi giyé dé héndilla Mogor midiyar mazé noiya hóbor ókkol leikké. Mondur uttor saide Sabbegun Rohingya hotár mazé Hazibil hóde Hazibilor baf-fut duizonore Mog bagiye dóriyóre logiyói hítara aiyédde garí asé dé garí híyanoreyó oindóraiyóre furai diyé. Mamela yíanoré bahana deháiyóre ehón Arkan state or mazé Mog adde Musolmanor dormiyanor mazé foza tofan Moge dhoilla bodhoilla propaganda goríyóre program gorér. Ehón Mog ókkole Mondur uttor saide ARSA ókkol asé. ARSA ye manúic ókkol kidnap gorédde hétolla buliyóre añárattú nela gola goitté dhor lager, zumot zaiyóre ham goitté dhor lager, alcacot zaiyóre ham goitté dhor lager, ek zagattú ek zagar mazé solafira goitté dhor lager en hoiyóre Mog ókkole propaganda goríyóre héndilla midiya ókkolore boyan gorér. Héndilla yián tin hoddin age Mogor miyala fuain hodúne vidiyo bair goijjé dé héçe ARSA r dhore añára muraferar mazé zai no farir, zum goijjé dé zumor mazé zai no farir. Añára ziín niki Mondur elakar mazé Mog ókkol asé híine zum gorí alcac gorí hái dé. Iínot zai no farir dé hétolla buliyóre añárare oinno zagar mazé loi zaiyóre zaga do en hoiyóre vidiyo uggwá bair goijjé. Vidiyo bair goijjé dé yiánor babote añárar Rohingya Musolman ókkole beca beci kúci óiye dé héndilla dehá giyé. ARSA r dhore Mog ókkol ehón Mondur Busidongot táito no sár en hoiyóre Rohingya Musolman ókkole kúci zair goijjé dé yián dehá giyé. Báiyain hítara ARSA dhoore Mondu Butidongot táitomot nohór, añáráre zaga lari do hoiyé dé iín Ruáingga musúlman ókkol loiyóre hoijja tuaiyóre Arkan State or mazé bad baki asé dé Ruáingga musúlman ókkolóre Arkan State ottu duñraibólla buliyóre hítara héndilla plan program gorédde yián buzá foribó. Ze honó hátiyar dóijje dé revolution gorédde tonzim ókkolé pablik ókkolóre zulúm gorí nofaré, mari féli nofaré. Pablik ókkolóre zulúm goillé, mari félailé, sára duniyar torfóttun hítararé terrorist, sóntorasor dhái en hoiyóre mani loibó. Sóntorasor dhái buli hoiyóre mani loilé hítarar ar honó háir nái. Hás goríyoré ARSA hodé tonzim híbaye Mondu Butidongor mazé Mog, Borma, Hindu, Sammuá, Borgua, iínoré maijjé dé nái, zulúm goijjé dé nái. Mog ókkolé iín propaganda gorédde iínoré sailé Arkan State or mazé Mog adde musúlmanor dormiyanor mazé fosad tuliyóre bad baki asé dé Ruáingga musúlman ókkolóre Arkan State ottu neelaibólla kucíc gorédde en hoiyóre Ruáinggar activist ókkolé héndilla boyan gorér. Mung State or Wekami buli hoiyóre fara asé dé híyanottú dhalale Malaysia loi zadde Ruáingga musúlman 150 Ogostor 11 tarík goto bicíbbare Bormar military hókumote dóijje en hoiyóre Bangladecór Dhaka Tribune News or mazé leikké. Ruáingga musúlman dóra háiye dé héçe morotfuain 127 zon, miyala fuain 18 zon cámil asé. Bormar military hókumote dóra háiye dé Ruáingga musúlman ókkol híinoré immigration or moddima dara diyóre kes kúlibolla buliyóre program gorér. 2026 or mazé Asiyeng or ukathar zimma luwa foredde Bormar military hókumote Asiyeng or ukathar zimma noloibó en hoiyóre Thailand or PBS News or mazé Ogostor 15 tarík or mazé leikké. Asiyeng or ukathar zimma Philippine e loibó en hoiyóre leikké. 2027 or mazé Bormar hókumote Asiyeng or ukathar zimma loibó en hoiyóre Thailand or BPS News or mazé leikké. 2021 February r 1 tarík or mazé Bormar military power ore hári loiyóre baade Bormar decór bútoror siyasi mamela, sósodori bebsa ókkolor mamela, insaniyotor mamelar babute beca beci hálot hóraf ói giyói en hoiyóre Thailand or PBS News or mazé leikké. Hás goríyoré hátiyar dóijje dé bacinda ókkol adde PDF or dormiyanor loráir zoriya Bormar hálot dinottú dine beca beci hóraf ói zargói en hoiyóre Thailand or news íbar mazé leikké. Bormar mazé military power ore hári loiyóre baade Asiyeng e Bormar mamelaré fañssán corot elan goijjé dé iínoré amolor uore nuanedde hétalla buliyóre Asiyeng or uñsol tokkar mitin or mazé Bormar military hókumotor zimmadar ókkolóre uittó ejazot noder. Sára duniyar mazé duk failé insán ókkolóre modot goré dé UN or torfóttu UN OCHA buli hoiyóre tonzim asé dé híbar secretary Martin Griffith hoódde híba Ogostor 15 tarík Bormar mazé sófor goijjé. Bormar sófor goríyoré rajdháni Naypyidaw mazé Bormar military leader Min Aung Hlaing adde military uñsol tokkar hókumotor zimmadar ókkol loi dol óiyoré Bormar zaga bozaga duk fadde pablik ókkolóre modot goríbar babute mocuwara goijjé en hoiyóre Bormar military hókumotor torfóttun elan goijjé. Bormar mazé duk fadde pablik ókkolóre Bormar military hókumote azadir sáte modot goittó ejazot noder en hoiyóre modot gorédde tonzim ókkolé elan gorédde thaimor mazé UN or UNHCR uñsol tokkar zimmadar híba Bormar mazé sófor goijjé. Bormar military hókumotor torfóttun yar age UN or torfóttun Bormar mazé kanun asé dé kanunoré manilé UN loiyóre miliyóre duk fadde pablik ókkolóre modot goittó ejazot dibó en hoiyóre elan goijjé. Ehón UN or UNHCR zimmadar híba rajdháni Naypyidaw mazé sófor goijjé dé thaimor mazé Bormar Foreign Minister U Thein Swe, Home Minister Yar Pyae, Union Minister Ko Ko Laing, Bormar mazé manúic ókkol duk failé modot goré dé Lukepien Wenji, Doctor Su Wing, hítara loiyóre síra síra goríyoré dol óiye en hoiyóre Bormar military hókumotor news ókkolor mazé leikké. UN or UNHCR zimmadar híba Arkan state or mazé sófor goríyoré Arkanot duk fadde pablik ókkolóre, hálot ókkolóre zaiyóre saibó, híyar baade IDP kemfot zindigi haçadde Ruáingga musolmanor hálot ókkolóre saibó, en hoiyóre UNHCR zimmadar híbaye boyan goijjé dé yián midiya ókkolor mazé leikké. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.